Sunday school room, April kachāng Friday kharei hi Friday the 3rd, 2026, Good Friday li, chieina fasting leiya, chieina ishi hili khokharum ngarumda khalei katongli welcome sāda leilu, rāzanglu, ithum sok atam sālāksa kaji hi, kharei chitheimili. Easter Sunday thangam laa khangahān leipapamra, Khokharum laali KL number 274, 274. We shall sleep but not forever. Kaji hi tangkaching kala Wung Theological College la zangzang chi chieina welcome sāngai, laa khangahān hili ithum shurkhuilaga, Vareli masotmisa. Thāda shita hāngda, Easter Sunday thang kashun laa khangahān leira, Khokharum laali 274 chi ngahānrumra. Ishi church wui kumthar assembly hi rākha April wui tarik 4, Saturday thang hi pamra, chieina khangachā atamli pampamra, kachikathāna aja hi kumthar sāpamda agenda sāngai leikha thanglaida church office li rāmisangpaira. Wung Theological College wui admission notice ina church wui WhatsApp group li share sāmi, hi leida khalei hi Master of Divinity, then Bachelor of Theology, Bachelor of Theology in Child Theology and Children Ministry, then Bachelor of Theology. Hi shortly entrance exam hi May wui tarik 5 thang sāra, kala last date of form submission pa 8 May 2026 papamra. Chieina, ningsangbing, Bible tamkhangaibingna, Wung Theological College wui office maramli theingaida office li rāhāngkhuimipaira, college li rāhāngkhuimipaira. Lemkri, Thor, Proholi khorumrida rākahai saikorali Proho Jishu Khristawui mingli salam sāda. Aja ithumwui program shina sātāpai khavai vang singki. Ajawui meeting hi ishiwui khayāshi khami Yaokhomana rāmi program kala ajawui thānmei hi i Ranyotna thānmira. Kala haokaphok laa hi KL number 41, 41 chi sāngarumra. Kala chiwui athishurda Kuirumla HA Ungchuwonna haokaphok seihā hi rāsāmira. Yarui saikorana, khayākshina KL number 41 chi samphanglaga, choir na thānmida, maningkada sāngarumsa. nali masotla ningkashila mikhavai, kala ichichāwui ngalāzan khavāt okhui khavai, nawui pao katharali nganākhavai Varivara apam hili kaziphaira. Ithumli Varivara kazipda khalei, nawui ningyāng khamong akha kazipa masāngasakmilu da seihā sāda kapamli Varivara. Ithumwui program haophok-haophok, program li sharuk pikida khaleiya saikorali nana singmilu Varivara. Matailāk eina ithumli arum thor pao kaphā khuirāmikida khaleiya apam ithumli nana shichinmilu. Ithumli Varivara ana tamkachithei chi ina phaptāshingkhuida nganākhuida Varivara. Ithum akhana nganākhuimang eina mavaila, otsak eina khuishapkhavai nana ithumli ngachonmilu da seihā sāda kapam. Ithumwui program hi haophok eina nana rāhaophokmida nana ngachonmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapam. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Saikora ningshinai, hithāda, shooting eina thāda, kazing na sheput sāla. Varena sokhami chi hakmeipai da, iwui theikhuili da, iwui kachihānna da. Zingshat khuina sheput khuina da. Hokmeira khuina ningyāngli da. Varena somiranu, ningshishi hairo. Aja khuikā kaji program li, akha achāwui eina, kha, chi marāranglakha chi, makatkha kahai, akha sāra ko, Pastor Radhamai. Ishi adi VBC wui deacon akha tanglu lei ko, awui ming Titus Zingkhai. Chungna theida leira. Ishi deacon Moses Zingkhai rāko. Chang, Ojā Moses rāko shokna. Ojāna, Vareshi akha sākahai talent miya kajina. Ai kachungkha lei kha akhala pacha, iram pacha liya, harmonica, khong pa shi ko. Chieina khong la khani, ali manglā sakmihaoda. Ali manglā sakmihaikha makhim pampai. Sotmipai jong, rao. Thāda, khokkhum la dum khikha. Thāda ni kasak khami chi. Sāngasakngai, rao kasak khami. Chieina ya chi, atam ni khalei, oi, rao atam ko saikorana, tui pala, matheimei jong kha ithum lai, shāsālu ko chieina. Manglā eina, eina nāmisei, khokkhum kujo. Kutao Titus, kami jo, atam kapin, tade kami ngapin. Projector li masāmipaira. Projector yang, arui 217 eina 287. Chi kakapna chu. Rimeikapta Vareli masotmida lei, awui ming katekmateiranu. Iwui khayāshi khangayiya pastor, kala associate pastor, kala deacon bing, nathumli ningkashi kachungkha mida lei. Rākaziptaiya manglābing saikoralila ngathorwui khokharum sokhami ngasāserranu kaji hi rimeikapta hithāda prayer mili sāngai. Arui ina laa sāki kaji khokharum laa 217, akhana 287. Ina ringkaphā ngalei chi kachi tharan vāshungmi do. Ina khare sāda sāra, kakhaneli makham kahaiya china kharā chitharan chili kaji hi kakhane sāda ina hithāda sāki sāra. Sāki masāranglakha rimeikapta Varivarāwui kharinga tui akhamang ina hithāda sāki sāngaiya. Matthew 24 wui 42 li, ngasharda rimpam sālu. Khikhala jina, nathumna maphaning kasā atam chili Jishu Khristana rāra. Arui atam hi Proho Jishu Khristali khuikasang atamna. Akhama khi shokra khala matheimana. Praise the Lord. Titus li ningshinai ko. Aruishi felicitation of Doctor Kangsenphi K K Raleng Shaiza, wife of Sotingam Shaiza. Khuikamiri, achāwui khuikam exam ni pre ni ka. Ava ava zangai de, kau jo. Jo, aji chang. Jo, athar la kau ya. Ai kau naona kum ni kin, ra hui ka. We have a brave in John, okay? Yeah, come on. Iram hi shanao smart sāngai ho. Ishi hi PhD samkaphang hi tharuk kahai no. Ashee ro shi je. Menao a mang to. Dong shanao. Songaina. Songaina. Thāda ina hi hāngngai, ithum saikorali Varena. Thāda lei mamangli maram malei chok rāmine. Bible wui athishurda Ephesians 2:10. Yang, Varivarāwui pāngthem avāva sāda, Khristawui manga eina Manglā Katharana ngarummida, ngayurmida, pangshapmida, awui pāngthem avāva sāda kaphā ot sākhavai chorākahai nathum saikorali. Chieina Varivarāna vetsangmikahai, ringmikahai chi, mirinli ungshung mamān chiva pathirānhaida. Chieina ngashikahai leiva Philippians 1:6. Varivarāna kaphā khamathā ot haophokkahai chiva, Jishu Khrista marārangkahai nathumda ot sāhaowa. Aja, ava avā, ithumwui ninglei, gahara ninglei, saikorana katom khami, seihā sākhami manga eina, naongalāvanala, avāvawui kahāngna da, Varivarāwui kakhao mirin chi ringda, order mi, ya, mangāvālāk eina, chuilāk eina tamkhui. Ningshinai. Varivarā ningshi, shimkhurli ningshi, gaharali ningshi, avāvali ningshi, Varivarā ningshi masotmisa. Ina Phungyo Baptist Church Ukhrul, 795142, aja zikho haora, Manipur ringphānai yo. Certificate of recognition. Our church family extends warmest congratulations to Doctor Khangsenri KK Ruleng Shaiza, wife of Sotingnam Shaiza, for having completed PhD in social work from Indian Institute of Dalit Studies, New Delhi. This certificate of recognition is awarded on the 22nd March 2026 for your exemplary academic achievement. We wish you God's richest blessings. Seihā sāsa. Varivarāli ningshishi, ningshinava, pānglāk kahaiya ning katonga sokhami Varivarāna. Aja zimiksho, ishi church shimkhurli, ishi church shimkhurwui naongalāva, Proho Khangsenri KK Ruleng Shaizali Varivarā, nana otram chuilāk eina PhD kupsang khangasak ningshinai. Nana retsangmikahai, mikahai saikora awui mirinli ungshung khangasak ningshinai. Avāvawui vangla ningshi, gaharwui vangla shimkhur ani awo, saikorawui vang ningshiko. Aruila Varivarā nana somida, Proho, nana hi sālu vālu da ali ngaranmikahai, ringmikahai, rāsingmikahai saikora ungshungluno, nawui ming tekhamatei. Awui tungli, gaharwui tungli, shimkhurwui tungli, atam kachida Varivarā nana somilu. Saikora Jishu Khristawui ming ningshida masotmida seihā kasā. Amen. Aw, ningshinai. Arui ithum apong kathumwui vang ithum seihā sāngarumsa. Kachon chānjam country kahai ithumwui leikashi PH Hangpam, awui preiva, naongarā kala avāva, Ochangpok wui vang seihā sāmisa. Lungda lei shimkhur, thāda lei. A hi ishi church wui junior choir director sāsāsā ko. Athang 217 laa chi, awui favorite hymn lei. Achon thang awui funeral funeral service sāhānglo. Ishi shimkhurwui seihā sāmira, church members khanang zāda khalei bingwui vang ithum seihā sāmisa. Kala ishi Tangkhul Naga yurwui mirin shongzali ngahānda khalei, ithum saikora theiser. Ithumli chipatlaga yomda sāda khalei Naga yurla, darkar eina aja Tangkhul Sinakeithei khu chingri eina tupi mapampai khalei. Ithum theiser, no? Chiwui vang seihā sāsa. Varena arui arui rāshungda ngākmida lei, kanmida lei, kathi kasā mapamngasakmana, no? Kha kapsangda lei ma, ithum theiser ko. Varena shungda sā, chiwui vang seihā sāsa, ishi yurwui vang. Yurwui kathānabingwui vang seihā sāmisa. Volunteers bingwui vang. Yurwui shipaibingwui vang seihā sāmisa. Khamashunga, pheikar decision chi khuishap khavai. Khristali yangthāda ithum mashunrai sāki ko. Ithum mikumowui pangshap eina masāmana. Khrista kathili yuikahaiya sāshap pangshapa ringchingda khalei, ithumli thānmi yangmida khalei, awui pangshap eina ithum rai sāki ko. Saikora seihā sāsa. Avā Varena nali ithumli leikashiya, nana hokhuikahai Tao P.A. Chihānbangwui vang ningshi. Nana kharing leida awui mirinli okathuili chihorāda sāki kaji, vāki kaji ot saikora kupsanghaida nana hokhuihaira. Awui kathem thangkhamei, kaphā khayā kasā chieina, nana ngalemli nana hokhuikahai maningmana. Kha Jishu Khristali iwui huikhamiya Prohona da shitkasang manga eina, progress manga eina, a kakhui samkaphangna. Ithum saikorana chithāda samphangra. Chiwui vang ningshi ko, ana okthuida leilakha, naomayara, gahara avā akha sāda, kala nawui rao akha sāda, kaphā khayā sāmikahai saikora chiwui vang ningshi. Ava ara nawui ngalemli kangsinli rāhaira, nana hokhuihaira, kha ana nothākahaiya avāva, preiva, naongarā saikorawui vang seihā sāmi Vare. Machokahaiya apam chi nana chipemmida Proho Jishu shimkhurli chingri kahai sokhami tāshungmilu. Chara milu. Kharida ot phungphungda khalei chi phungshok khavai pangshap milu, ithum saikorana shimkhurwui vang nali ngakao seihā kasāna. Kala hi eina ngasoda va, church members khanang kazāda khalei saikorawui vangla Varena nali ngakao seihā sāi. Shimli ngahāda khalei, hospital li ngahāzatda khalei, ramli ngahāzatda khalei, kala kachithāthāva kazā sāda, Proho Jishu Khrista huikhamiyali khorumra da church li ngahāda khalei ko. Saikorali Proho nawui kharai pāng china sāzingmida, kharai khavai samphang ngasakmilu, naning tekmatei khavai. Athumli ngahāmida khalei doctor bing, nurse bing tungda somilu, pangshap milu. Sheba sāmida khaleiya shimkhur, mipha kachiwui tungli Varena somilu, ngahāmingai reo, sheba sāmingai reo, sāmilu. Somilu Vare. Kala hi eina ngasoda akhama kupsangki kaji orikha lairik katamnaobing saikorawui vang seihā sāi. Nana tharākahai lungli ngachonmikahai saikora chiwui vang ningshi. Porikha sākida khalei ithumwui naongarābing saikora, ithum kachiwui ishi church members no, Tangkhulnao, ramnao kachiwui tungli, Varivarana somida, ringphālāk eina porikha kupsangranu, okathuiwui kakhanang, kakazā, kala kashi shokkapai saikorawui eina Varivarana kanmilu, nana makārmilu. Athumli nanaomida khalei avāva, shimkhur, ojābing, athei asā saikorawui tungli Varivarana somilu. Yangkasoda Varivara ithum nali ngakaoshida lei. Nana ngashitmikahai athishurda nali ngakaoda lei, bo nana ngahānkāmida, ngachonmida, nawui ming tekmateikhavai ngasāranu. Ishi Naga yurna ngasungda khalei, ngaphangda khalei mashunraiwui shongza Varivara nana theikho. Nana kapangkhuikahai yur akha sāda, zingkum 75 kāda, Proho nana naorāmihaira. Katungkakā kachungkha ngaphanghaira, Proho. Kachungkha nana yurwui mashunwui vang, nana mikahai ngaleiwui vang, manglā eina tangda chikatmihaira. Saikorawui vang ningshi. Aruila nana mikahai ngalei ngakra da, nana mikahai mashun makhui chiwui vang ngakra da maningkālaga, yurwui vang chikatlaga, manglā phasā saikora chikatlaga zatda khalei mipā kachiwui tungli Varivara nana ngākmilu, nana kanmilu. Kala na leiya da athumna kasik kasā kayākha ngaphangsālala, ningyāng khangaida, ringkaphā khamathān nana mida, nali chihānda chihānda ngararshap khavai pangshap milu, ngākmilu, kanmilu. Ithumli khami rākasā, shimzun rākasā, Indian government, Proho, michang zanglaga ithumli shirenda khalei, ithumli chipatda khalei, ithumwui mashun ngalei ngapaida khalei, makhayākashi, Proho nana otsak saikora katheina, ithumli nganingkhamilu. Israelnaobingli Varivara nana kankhami chithāda, ajala nana kapangkhuikahaiya yur hili nana kanmilu. Ngayāshong meiwui pakra ngathānkhami chithāda, ngashun kahorli muiyāna pakra sāda thānkhami chithāda, ngākkhami kankhami chithāda kanmilu. Mashun bichar sāmilu, Proho. Okathui hi makhamathā makaphā pamna, chipina khamung apamna, chieina ithumna maphaningvākharar chungkhala shokpai kho. Kha nana ngākmiki kajina. Na mashun makhui katheiya, khamashung khangaronga kasā khala Varivarana. Nali hamsangda ngakaoda seihā kasāna. Tangkhul khawui ngachaili chotlāk eina leida khalei iram Sinakeithei wui luichumnao kachiva kathāna kashura, khararnao san kachivali Varivara nana ngākmilu. Ithumna phasā eina vālaga mavāngchonrar sālala, Varivara ithumwui phasā manglā ning eina seihā sāmida, nganailāk eina athumwui vang Proho nali ngakaoda chida lei kho. Yomlāk eina, chipatlāk eina, khokharumla makhorumngasak, katamnaobingli, Sunday school la makākhangasak naoshinaobingli, kasār kafa naoshinaobingli, iphuk pamphuk machikhangasak Vareshi achamla, mashun bichar sāmilu. Thaklāk eina ngahānkāmilu. Nali ngakaoda seihā kasāna. Nawui ming tekmateikhavai ithum Tangkhul yurlila, atam hitharan Proho nali ningshida, nali chihānda chihānda, nali yangkāda, Proho Jishu, nawui kahāng khanganā, nawui ningkhami chi mayonlaga ithum khokkha kasāda, leishi khangarok lungli ithum otsak ngarumga. Nawui mai kakhavai mi mingde khavai, Proho ithumli ngachonmilu, somilu. Saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, thang kachida, atam kachida, kazingram wungpamkhong yāshong pamlaga pheitkhamiya, khayuiya, chingri kahai awungnao, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā sāna. Amen. Arui atam hi PBOS worship team pāshiwui eina special mantra leilei. Ina atam hi ashi tichikam ni. Kala chi kupngashida, Kuiramla Ringyam Chiphangna awui atam rākhuimaranu, Bible tāpamranu. Ina PBOS pāshina, ready sāhaiakha atam rākhuimaranu. Matthew kapisang 5, tuichā 1 eina phoklaga 12. Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Mi kachungkha theilaga Jishuna kaphung akhali kai kala ana pamkasang eina awui sākhangathabing awui ngalemli rāpamsera. Ana tui yuiphokda athumli tamchitheida hānga, manglāli kachāngbing chi sokhamina, khikhala jiakha kazing wungram chi athumwuina. Chapkhangachābing chi sokhamina, khikhala jiakha athumli Varena ringphāngasakra. Khanimabing chi sokhamina, khikhala jiakha athumna okathui chi mathunkhuira. Khamashung khangarongwui vang kathai kachongbing sokhamina, khikhala jiakha athumli ningyāng ungngasakra. Lumashan kazatbing chi sokhamina, khikhala jiakha athumna lukhamashan samphangra. Wuklung tharzari kahaibing chi sokhamina, khikhala jiakha athumna Vareli theira. Chingri haikhavai kasābing chi sokhamina, khikhala jiakha athumli Varewui naongarā hora. Khamashung khangarongwui vang rekakharek kahaibing chi sokhamina, khikhala jiakha kazing wungram chi athumwui ngasāra. Iwui vang eina mibingna minamda khamashat rekakharek kala phenkaphāda morei chiphun kahaibing nathum sokhamina. Mathānlu kala ringphālu, khikhala jiakha kazingramli nathumwui sāman haklāka, kaje hikathāwui vang eina nathumli rida leikasā marānbinglila rekharek sāi. Tuimina pamkhavai kavang saikorana yakhina ningkada, Kayang number 61 hi sāngsa. Kothumla number 61 hi yaruina sāngaida yakhina ningkada sāngsa. Vareli ningshida masotsa. Hapta chishat. Sunday chi shat kachi shara, ajin, ithum Jishu Khristana kaphungli awui hi kashurabingwui vang, kazing muram sāki kajibingwui vang, okathui morei pemting kahai, chipina khangawa, okathui kathāda, ringkaphā sokhami, Varewui eina samphangda miga chi, ithum nganāngarumra kahai. Zangkhangarān leisāra, mazangkhangarān leisāra. Ina shākhi kasāli, pao hāngkashokli, lungkashungva shung leihaoda phap matākha leisāra. Kha Varewui tui thāda tuiho. Chieina, awui tui hi pa, ungin kali. Beatitudes. Kazing muramnaona, Varewui naongarā Khristali zangkahai athumna, ringphāki kajina. Makun ringphā. Chieina ithumna thangthangva, phaptāmei, chungkahai ithumli, tamchitheini ko. Iwui seihā kasā, ithum saikorawui seihā kasā, Varivara, Proho Jishu Khrista, nana ningkachāng sāra. Ithum sāra. Iwui vang maphaningmana, maphaningmana. Thilala, ringlala, thānmi, nawui vang sāchinga. Arui, atam, haophok seihā sāmei, chungna, atam, iwui vang seihā sāmei. China iwui ai, chieina ya chi, masāo. Haokaphok seihā sāli nana. Aja kasā mi vang. Kha ithum saikorawui vang seihā sāsangpa. Nana kakhui chieina mavāya. Ringshap khavai. Beatitudes. Atungshongli sokhami, acham aram, kazingramwui, kazing wungramnaobingwui acham aram asak avā. Ringakha okathui hili, katung kakā kayākha kaphangsālala na sokhami samphanglu ko. Ringkaphā samphanglu ko. Ringshitmi hailo. Varivarana katheine, Proho Jishu Khristana katheine, kachangkhat tangkhamang, depending hai kathāda ringkaphā khamathā eina okthuipai. Yeva okathuiwui sinā lupā lam eina rāki kajina. Nawui kathem thangmei sāshap pangshap eina rāki kajina. Kha Khristawui eina rāki kajina. Chi ithum malaipai. Chieina ithum kapangkhuiki kaji ko, khipālikha nana, sāshaplu jimei ko kha. Nawui khami samphanghaowa. Chikha Proho Jishu Khristana iwui vang cross li thimi. Iwui moreiwui vang, iwui morei chi cross tungli ana chithitmihaira. A kathiwui eina ringhaira, ringchingda lei. I Khristawui vang sāra da zangkahai, luikahai, ithum kazing haoda. Ithumwui phaptākhamei lei ko, iwui kaphā khayā kasā eina i kazing vāra. Iwui kathem thangmei kazing vāra. I rihikahai kazing vāra. Maning ko. Varivarawui khamashung leikashi manga eina kazing vāki kahaina. Guys, Varivarawui khamashung leikashi kathāda samphanglo? Nana Jishu Khristali khuikasang, i repeat sāda lei. Jishu Khristali iwui huikhamiya Proholi khuikasang, khamayā, shitkasang. Chi manga eina kazing vāki ko. Kala shitkasang china, na ara ringphārala, ringshilala, katung kakā mirin i Khristali sāchinga. Chino. Chieina, chithāda tuingashit sākahai Khristali zangkahaibingwui vang, hithāda ringlu da maku chishat Jishuna tamchithei jino. Chi ithum tamrāhaiwo. January 18, Sunday, January 18, humility, the way to happiness. Manglā kachāng, you know. Ilākna namo, manglā kachāng chi sokhamina kazing muram chi athumna huikhami samphanglaibingli hānglo. Iya morei kaphungna. Iya Jishu maningakha, iva huikhami samphangmana. Kakhalat khaleiya mirin chi maringpaimana. Da, Varivarali hāngsanglaga Jishu Khristali khuisangngai. Hāngsangngaiya. Athumli kahānglo. Khrista mangaina kazing hānglo. Kazing muram chi athumli masāra chi chi chi. Chieina, kakhane Sunday li January 25th. Oh, sorrow, the way to happiness. Chat khamachābing chi sokhami ringkaphāna. Varena athumli hāngsa. Nana ina iwui moreiwui vang ning kateida. Davidna awui moreiwui vang ning kateilaga, hāngsanglaga, ringkaphā, huikhami samphang. Chili kahānglo. Ithum morei sāching sāwo. Masāmana jila, unintentionally, ningli masāmana jila sāhaiwa. Maleito. Shok kajilo, athumna chang ini shok kajilo. Ina ora kasā ibe mi pha, mi pha ta. Morei pha ta. Preivali mi pha su chi. Ko iwui ningli va, sākashi ningkha, ana yangkha, mi pha ka, a su chi. Ni ni sāwo. Chiwui, oh, yongnā lu chiya, ning teiwo. Yong ma ma ai. Ya. Ta ta sāwo i. Tei tei lu ning sāwo. Morei sāwo. Chiwui ning tei, ta ta ning tei, ching ching lo. Khristali ngaipai eina, nawui wuklungli zanglaga, chili kahāng sorrow. The way to happiness. Chithāda ning kateila, lo mo jong yu chi. Ba mo lo mo. Chili machang ka, ithumna Khristali mashun kakhui, Khristali zangda, Proho Jishuna va huikhamiyana, tharana. Hāngsanglaga kharing chi, chi khamataina. Kakathumali meekness, the way to happiness. February 1. Khani mabing chi sokhamina athumna okathui chi, athumwui sāra. Ya, khani mabing, malung khani mabing, malung khani mabing, manglā. Khristali zanghaibing ya manglā ngarābing mo. Manglā kathara, Proho Jishu Khristana ngashikahai, manglā kathara Varivara chi malungli rāpamao. Jishu Khristali khuisanghaibing. Mathuibing ya. Manglāna control sālaga, mahuiki chi eina. Khani, mirin chikha. Manglā. Manglāwui athei khamathei. Galatians 5:22, 23. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ha? Ithum tuina, leikashi. Khamathā, chingkahai, khamathā kasā, khalatta khalei, ning katong, kaphā kasā chi. Chi rāma. Chi ithumwui mirinli manglāna ringhaoda ara ringpai. Jishu Khristali yangkālaga kharing mirin chi meekness. Ara na i machi chi. Kha Khristali khamsanglaga kharing mirin chi meekness. Varivarana shichin kapai, shānkhui kapai, naomayara naongalā ungsālai. Kathāda ithum, na mamanda ila, nathumla, ila mashungkhuiya. Kasakni ho. Chieina, chili, Sunday, February 18, hunger and thirst, the way to happiness. Khamashung khamarongwui vang, kathai kachang, bing, sokhamina. Khikhala jiakha athumli ningyāng ngasaka. Chieina, Varivara khamashung khangarong ko. Proho Jishu Khrista khamashung khangarong ko, chieina na i khamashung khangarong chi compromise sālala, maokthuipai. Chieina, khamashung khangarong sāngai chi, lui kachang kathā ya. Chili hāngma. Chithāda, nali Varivarana thong sāda, ningyāng sāda. Chiko, chieina chiwui thili, mercy, February 15, mercy, the way to happiness. Lumashan kathā bing chi sokhamina, athum chi ringkaphā samphanga, khikhala chila athumna lukhamashan samphanga, athum khala lukhamashan samphanga. Ithum lukhamashan, Varivarāwui lukhamashan masākahai samphangserhai maningla. Chieina ithum Varivarāwui lukhamashan chi pheisin sāya. Khristawui mikyan eina, wuklung eina, ning eina, preiwui, naongarāli, ngasotnaobingli, otsakhungbingli, otsak, ithāva. Mercy, the way to happiness. Purity, the way to happiness. March 1. Purity, the way to happiness. Wuklung tharzāli kahaibing chi sokhamina. Khikhala chila athumna Vareli thei. Varivarā tharkhamatheng. Ithum wuklungli khalei ko. Ithum mayarli chungkha sāra kajang. Varivarāwui kaphāna, ina kathar rāda nathum tharlo jide. Wuklung ning katharli yāng. Na, mamakhaopai. Kathāda sāra. Awui khingkhil kripa phung, awui shen jikan yong phung, sāngai, sāngai, kula, manglā katharana kasak kripa khi sā. Atam china, manglā katharana ithum chithei shonlo la, rational, ithum rational sāna. Choice khani leisāshonde. Kaphā kashi, kaphā kashi, nima. Kaphā chi sāshon. Ya, mai candidate na hāngngailo. Uts, ata. Ipo. Chang hai. Ithumwui kaphā hi masāngaila. Namthuwai kaphā sāi. Hi pangshap. Rao. Mushwa. Number shi ma. Kaphā chi masāngaila. Ningda sā. Mamatuingaila matuiki chi. Ha? China. Purity. The way to happiness. Chi kaphā chi. Wuklung eina sā chi. Masā. Sā chi. Manglā kathar pangshap eina. Chieina. Achon Hanson te peacemaking. The way to happiness. Chingri haikhavai ot kasā chi sokhami, ringkaphā samphangda jiko. Ithum chingri peacemakers. Chang chingri haikhavai kasābing sokhami samphangda. Athum Varivarāwui mashunna de. Jishu Khrista, Prince of Peace. Awui ngasākahai ithum, awui pāng eina Varivarāwui mangda. I Vareshina jiakha chingri haikhavai ot masāmana jiakha, ichi vākha. Option maningmana. Chingri haikhavai shimliva, kayāngliva, school liva, ot katongli chingri haikhavai sāki kaji, khutlai sāki kaji, khutlai masāki kaji. Varivarāna chiwui vang chi ko. Masāra aja mi chi kai ra kai. Ithum chingri haikhavai na kasā, ai seihā sāra, ot kasā. Chingri haikhavai ot kasā, active. The verb no action. Tuira matuira, otsak kazangra, sinā lupāra chi. Sāhai cannot sit back. Sāhai pamlaga tui tham tham pamda chi khamei ko. Heba wuklung eina, khamashung chiwui vang ninglaga, ningkala, chikatlaga, ot kasāna. Ithum aja chingri haikhavai seihā kasā ngasoda ithumwui mashun khuiwui vang ningkala ngākda lei ko, malei. Chi chingri haikhavai. Yang, Compromise masāpai, ithum shimkhur, ithum phaptāsa pa. Ithum malei mapuna. Kaji chi ithum compromise sāpaimana. Chiwuivang ningkha chi. Ithumwui mashun mapuna, ithumwui makhayāshimana sāpai. Ithumwui thotchan lei ko. Varivarana mikahaiya thotchan lei ko. Chieina ithum maningkha, ithum va ithum. Ithum thuklāk eina seihā sā, Jishu Khristawui chingri kahai. Chili ithum blessing sā. Chingri haipai sāli, Varivarana, Bible pa, Old Testament, New Testament, awui khamashung khamarong chila compromise masālākmana ko. Principle, compromise masāmana ko. Ithum masāmana. Masāpai. Chieina, Varivarana mikahai mashun makhuina lei chiwuivang. Aja chili cho. Persecution, persecution, the way to happiness. Khamashung khamarongwui vang, decorate kahaibing chi sokhamina. Khikhala chila, wungram chi, kazing wungram chi, athumwui kasāra. Athum, pa Manipur na, shepshi na pa de. Matthew 5:10, 11, and 12. NIV reading, "Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you." Chili chi. Khamashung khamarongwui vang decorate kahaibing chi sokhamina. Khikhala chila, kazing wungram chi athumwui kasāra. Iwui vang eina mibingna minamda khamashak, rekazarek kala phenphaphada morei chiphun kahaibing nathum sokhamina. Mathānlu, kala ringphālu, khikhala chila kazingramli nathumwui sāmang kasaklāk, kaja hikathāwui vang eina nathumli rida leikasā marānbinglila rekharek sāi. Therefore, rekakharek, persecution, rekakharek, mina rekakharek. Na khamashung khamarongwui vang, nana Vareshi kasāwui vang, nana kaphā sāngai vang, khamatui, khamashung tui khamatuiwui vang, nali rekakharek kaji, rekakharek, maphalāko. Maphangserra de, kyo la. Maphanglo. Hi hāngda lei, maphang lai. Khristawui vang. Khristana tamchitheikahai kasohai chiwui vang. Kazing wungramwui vang. Awui paokaphā hāshok khavai, mayao khavai. Nana kaphā ot sāda. Khristana tamchitheikahai shem chikān chi mayonlaga, nana khamashung khamarong kasā chiwui vang, rekakharek. Mathāngai. Chi hānglo. Vareshi akha sāda, Khristawui rao akha sāda, kachot kachāng maphangda lei, maphangda. Ning chi somi. Mizui mirui phungai. Mina ngateida phaptālaga, nali yongda sāi. Shaomihaila shokpai. Yaruili khet ngasakhaila shokpai. Chatchat leibo. Chi okathui hi chipina khamungva pamle. Kha ithumli Jishu Khristawui mathun sāda, Kahora khangayā manaova sāda chipamngai, Jishuna hānga. John 15:18 to 21, ochi. Pāchāda, kachāng eina pāda, chapter chi. Okathui hili nathum ina mapānghaida, nathum mapānglo. Ishāvāli matheithuda athumna, ishāvāwui khamashung haowa, ina khamashung chi, iwui otsak kasā chi, aputam, ili yangshi, ili rekhare. Nathumna iwui chi kashurana jiakha nathumlila rekhare kho. Ojā nathumli mahāngmana. Chi rekhare khi. Okathui meifuna. Meifuna chang chi. Rekhare. Nana khamashung khangarong tui khamatui vang, nali rekhare. Bible li rāzangakha, okathuiwui thotchāng, kala khararchāng athishurda, Jishu Khristawui sākhamathā thāda khani. Kathāda chito. Peter hi Rome li, Nero wui atamli, ali paokaphā thākashokli va. Kaphā khayā, Khristawui thi kashura makhumlāk eina kasāwui va, ali mashoda Jishuli sākazat. Iye Jishu, iwui Huikhami Proho, thāda iye mathimi, iye matik machāmi, iye mashoda sākazat. Awui request order, ali mashoda crucify sā cross li. Andrew liva X shape cross kathā, X kathā ali crucify sāi. Katonga hi paokaphā. Proho Jishu Khristana nali huimira, nawui morei pheomira da hāngshok. Na kazing wungramnao ngasāra, kazingram vāra kho, Jishu Khristali khuisangda, na kakhalat khaleiya mirin chi ringpaira kho, khayuiya mirin chi ringpaira kho, okathui nali kaphā sāvāra da paokaphā hāngshokmi chi athumli chi sāna. Andrew lila, James, Zebedee wui naomayaralila, Herod Agrippa na Jerusalem khumrangmi kho. Acts 12 li, awui pā hi Bible li record sāi. Kateida Bible li sāi, kakhararchān kho, history thotchānli. Kha James wui ya, ali khumrangmi. Herod Agrippa. Acts 12. John la ava khalattawui kathi rāda khani chi. A hi exile sāhaoda Patmos Island li. Kha alila rekrek chi no, ali thaoli mi chi. Khamathi. Kathāda kanshok khala, thaoli mi lo ali. Paokaphā hāngshokmi vang, Khristawui vang, mirin khamiwui vang. Kha ali masāthatmana, ava natural death, ava rālāk eina thi. John. Philip. Alila crucified upside down. Mashoda sāda thi chi. Peter la thi sāda. Hierapolis, Asia Minor, no? Bartholomew, Nathanael. Kila, alila kathā, masāthatranglakha, awui rei. Takshimeithui kaji rekkakharei chi chi. Ngairong eina chi chi. Awui rei, no, skin dang, flake kathā. Nana sāthatpa. Armenia. Thāda awui hemli sāngasā, rekkharei kanao thumnang sā. Aro Armenia. Thomas, Doubting Thomas, njiva, Jishuli ninghong, ava India lungli. India lungda aruiva Chennai, Tamil Nadu li, little mountain li, ko ani sālakha. Khrista vāngkhan marailaga. Khristana kazei eina. Paokaphā ungkashok chi. Aja, Mar Thoma, the denomination India li Kerala li, Mar Thoma Church. Thomas wui athei. Chieina Matthew, kashina mashai sākho chi. Areva, Ethiopia li, laikhai eina ungthang chi. Paokaphā vākashok. Aja athumla, awui tharāli Vareshi. Eastern Orthodox Church. Ethiopia. James, Alphaeus wui naomayara, areva Jerusalem li malung eina mashungda chao. Kala Simon, nationalist Simon, thāda yurwui vang nganingkakāna, Israel yurwui vang, kha haoda sāthang zong, Khrista. Aliva khorai eina tangkhai, athai zong. Sāda, ali kashi sāda. Thaddeus, Jude, liva, kazei eina, kala ngahaina, rithati zong, rithati zong. Matthias, Judas wui replace sāpa, Judas wui mahut sāpa chi, Matthias wui malung eina mashung. Katonga hi Khristali otram mathuiya, Khristawui athishurda sāda pao hāshok. Mangā chi kasi. Aja ithum Vareshi sāda khalei, chiwui athei ho, rekakharekbing chigatda, rekakharek kaphang haida, athumwui athei. Proho Jishu Khristawui sākhangatha chili, Judas Iscariot. Amang, amang khakyo. Ya, Jishuli lo. Vareshiwui phap kadali. Yo, ithum mirinli Vareshi kasā hi thānu. Mumang phut, Vareshi mirinli phāsāda khikha mamaphangmada lei. Kha Jishuna hānghai jino. Nathum iwui vang eina rekakharek samphanglu ko. Kha nana rekakharek samkaphang chitharan, khamashungwui vang, iwui vang nganingkakā chitharan, sokhami. Na manglā chi na thimilu ko. Na manglā shimānlu ko. Sinā lupā tani lamlu ko. Yang ithumva rekakharek, okathuili kachot kachāng kaphangda khalei, ithumva, ithumwui mikyan chi Varivarana ngashitmihai katang makhavai mirin, kazingramli samphangki kaji, kala sāman samphangki kaji chi, chili ngashanvālaga ithum rekakharek hi masingli maphangli. Ithum khipākha rekakharek khavai mamaphangmana ithum sā, maphanglu ko. Ara sāi. Ara sāi. Ithum maphangserra. Kala ithum rekakharek maphang chitharan ithum mamalailākki kaji, ithumli ngashitmihai sāman chi, chieina soda, ithumli Varivarana mamalailākki ko. Amurmi ko Jishu a mashāla. Ada rekakharek khamaphang china, khamashung, khangarok sāwa. Ithumli huikhuikhavai, katangkhuikhavai, Varivarawui rāchangmikahai mikahai athishurda Varivarawui mission chi rākhalei. Kahāng mavang, apostle ithum vang chi. Chi ithum vang chi. Chieina ithum Vareshi kasā, mission ot kasā ya. Pheisā la zang, atam la zang, kala manglā la chikatki ko. Ithumli sāchithei kha, mamatākappaina. Mamatākappaina, rārāda lei. Varivarana ngasokhami, ngarumkhami eina ngasoda ithumna mamalailākki kaji ithum, kachot kachāng khamaphang chitharan, rekakharek khamaphang chitharan, Khristawui vang rekakharek khamaphang chitharan, ithum hili manglā, ithumwui manglā ringli Vareshi kasāli ithumli sinā kharam da, ithumli ramkhuida leida, ithumna achama asāda. Vareshi mirin kharing, khangam khangama. O hi ringlu chi, akachang chi, okathui hi, morei pam hi, ringda chi, chi theina. Chi katheiwui ringkaphā sokhami samphang. Chi shuphāmei mirin chi. Kala ithum, yo, hiyākha shitsanglu. Ithumna ngacheiakha, sinaiakha, ithum shitsang chi. Aja, Sinakeitheili, Khongjai, Huinamla. Atungshong eina, azingshong eina, zimiktungshong eina, zingshoshong eina, naomei kaprāra. Aramnao seihā sā. Iram yāna, kachungkha lei, maningla pamda lei chi. Chi kachot, kachot chi. Athumli rekharek lei. Ithumli rekharek lei. Ithum, aja ringphāngaino. Achonthang, ithum shong Monday li article thuipai. No? News akha thuipai. Aya, Sunday li, Sinakeithei Baptist Church Khokharumli, Khongjaina naomei chungna kaprāhaida, akhonna ram khorumpai thu. Naomei theida da yonglā jide, Sunday Khokharum hunao jide. Shāsera jang. Naomei khonna shāra jide. Sunday school kaosāda naoshinaobing Jishuna saklāk eina kasā naoshinao Sunday school. Church wui Sunday school naoshinaobing, Sunday school kakālila, Sunday school makupra. Naomei kapkhayang haida. Hanungserra. Persecution li chi rekakharek lei. Khongjai Vareshi lei. Khongjaiwui Vareshi angayung thotchān phāzat ishāvā ko, ashi khararnao chungmeida ko, ili hāngngai ko, yung so ko. Ashi Vareshi sāda hi, Tangkhul eina haophok lei. At least East District li ya, Ukhrulli. Athum Vareshi lei. Sinakeithei khalila pamsāsangda lei. Sinakeithei church wui service program la theida lei. Sunday school program la theida lei. Khiwui vang eina, Vareshila Vareshi, Khokharum atamli. Rekharekpai da shāda, shekhuipai da. Shāda. Hiwui vang eina nina ma. Ning zalam no. Mu Vareshibing eina da khayāshi no. Khokharum eina. Mu Vareshina Vareshi chi kapat chi. Rekakharek chi. Seihā sāra. Seihā sāra, Varivarali kathāda ngahānkā, ngahānkā phungra. Ithum rekharek lei ko. India la zangda rekharek lei. Kha ithumwui Varivara. Hāngrāngai sāda. Jishuna mi maphangda jang. Kha ithumwui sāda rāsā phok de. Khareda. Ithum chiwui vang prepare sālu. Ithumwui naomei chi zungda. Yāmkhui na rāmi khorumra jiakha. Kapo, chi kui rā, rāzung rāsāmna khi ngahānda. Naomei kaphok eina ithum eina, ithum eina, Vareshi sāda. Chi khuitre de. Matāmine. Persecution rekakharek rāda ko. Jishu Khristawui raimi sāda. Rāda. Ningkā china, ithum maphangla. Ithum maphangserra. Teoteowa maphangngai ko. Nana Vareshi kasā, nana phā kasā, shimkhurna phaptāngai kahaira, hāngda chili chili kahai chieina reaction chi. Nina khumshung kahāngwui vang. Nina, mina, nali phaptāngai nali phapā, shimkhur shok mashokra, kha chithāhaoda singla, khamashung chi, khamashung. Ithum matuishonna. Khristawui vang ithum nganingkahai. Ina hi kathum hi hāngda, tuka taowa. Pung 6 tharan try sāsa. Arui verse 15wui, tuishap 10 eina haophok 12 chi, the sharing da. Mishitmihaira ko. Jishu Khristawui vang, awui khamashung khangarongwui vang, awui mingwui vang kachot kachāng, rekakhare kaphang kahaibingli ana somira jiko. For theirs is the kingdom of heaven. For those who have experienced persecution because of me, the kingdom of God is yours. The kingdom of heaven is yours. Khamashung khangarongwui vang rekahaibing chi sokhamina khikhala jiakha, kazing wungram chi athumwui ngasāra. Ithumna mamalailākki kaji. Ithum rekakhare kaphangda leiakha, na ithum ngashitmi kahai chi ithum samphangda ko. Arui, Varivara mahorailākmana. Ithum saikora ngaphangki kajina. Ithum shitkasangwui vang, Khristali zanghaoda Khristali shitkasangwui vang, ithum rekakhare kaphang. Kala chiwui vang, Khristawui vang eina rekakhare khangaphang chiya, nawui iwui sokhami chi khi, kazingram chi nawui iwui ngasāra chi. Ngasāra, arui haophok kahaina, kingdom of heaven. Ithum kazingram naowa. Khristali zanghaoda kazingram vā. Vāmaraowa, vālapai worship team ko. Khristali nala khuisāngai kala kazingram vā. Chieina, ithumli rekakhare kaphang sāra ithum. Varivarana ithumli ngarummida, thānmida, matuimida, rohaiya. Ningkharum, ali, mathāki kaji. Kha naodala samphangki kaji. Chiwui vang, ithum ngashitmihai chiwui vang ithum ringphāki. Chieina Jishuna, "Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven." Ringphālu, mathānlu. Kachiwui vang khala jiakha, anaoram chong kazingramli sāman samphangki kaji, hak mahālāka cho. Sāman chi maphaningsangra jiakha, chieina Paulna, Paul pao kazatana, ali khungram mi ho, Nero na persecution, rekakhare kathā sāthumo de, pao phā so. Ana hānghai, khare Corinthnaowui khaniwui chi ko, kha hithāda kapihaida lei. Khipānakha mathei, mashālākrang kaji. Khipānakha shokra da maphaningsālāk kaji. Chi Varena ali leikashiwui vang ngarānmihai. Khipāna hungdeng ko, sāman chida hapahālāk kaji. Ina vāngaila. Hila pai, hila pai, chila pai, mi chi. Kha haklāk kahaiya sāman ngarānmira kaji. Khristawui vang rekakhare kaphang kahai ithumwui vang. Arui nana ina hi ringda, sokhamila samphangda ringda lei hi, ithumna theikhavā chi, khikha maningko. Pandam khavai maningmana, Paulna hāngda lei. Chiko, chieina kakathumali, ya, ngashitmi kahai hi shokchingda lei. Aya, achon, mang shokda hao chi shokva. Chi khikhala jiakha, Matthew 5:12 chi, mathānlu kala ringphālu. Khikhala jiakha kazingramli nathumwui sāman lāk. Kaje, hikathāwui vang eina nathumli rida leikasā marānbinglila rekharek sā. Marānbingla rekharek sā. Old Testament li, ningā, chili kahāng, nathumna ngaphangda lei hi, ning katonga Varivarali shitkasangabingla ngaphanghaisā ho. Kala athumli, athum thāda, ngasoda, athum thāda, nathumna rekharek ngaphangda lei. Kajina, Varivarana thakshok kahai, kapangkhui kahai, rekharek ngaphangda, chithāda nathum arui ngaphangda lei. Rekharek. Paokaphāwui vang, Varivarāwui kahāng khanganāwui vang, thikahaibing, chikatkahaibing, chi athum ngarumda khalei. Ithumna makhut shinda, shinda. Chili kahāng. Chieina ithum Varivara, mai kākhavai, masot kākhavai. Varivarana kapangkahai. Thāda, na i, khamashung khangarongwui vang, Khristawui vang, mai kashi sangda. Leikakharek sangda. Hi ithum sokhami sā, ringphai. Varivarana shikahai ringphai. Aruila, ithumna phangda, rārāda khalei, naothotbing. Jishu rārāda khalei, opportunity, Jishuli hormamanda, ithum phangki kaji. Chieina Jishuna kahāng, mathānlu, ringphālu, nathumli leikakharek jida. Leikakharek hina kaphā masāpaithu. Ithum leikakharek khamaphang tharan, ithum okathuiwui sāmanpai ithumli. Kazingramwui sāman Varivarana ngashikahai sāman rārāda samphangki kajipa chi, chipa chi shāman chi, tammapai. Kala ithum thāda shitsang kharek, makakachanga shitkasang chi sāmathāmara. Akachanga shitkasang chi theikhuipaiya, yo, i hiyākha Jishuli shitsangla, mashitsangla chi ithum theipaiya. Leikakharek khamaphang chi. Kala ithumwui shitkasangla, matar ngasakko, makan ngasakko, aja ithum seihā kasā thumli lei. Masāmara, masā. Nima, shongfa mazatpai chi. Lamlila piphuk pamphuk kajipai chi, ithum tongli rākhalei. Ila rāda mi, hiva ringmei mani to. Hiva, hamsung dei to. Na lei fasting na sāmei dei to, shimkhur mi. Ithum wuklung kapeo, yo, Varivara maningda ithum kanmikahai ngahānkahai mi chi. Shitkasang na ai shim dei to. Kala chieina soda, ithum ara thotchāng haina. Hithāda, leikakharek khamaphang, hithāda ithum seihā kayākha sā, thotchāngli leisai, naothot naothotbing hithāda. Chikho, ithum maleilāk kahai chi, marān, Elijah, Jeremiah, Daniel. Varivarawui vang, khamashung khangarong chiwui vang, Varivarana hi sālu vālu da kahāng khanganā chiwui vang, athumli leikakharek. Ithumla, atam rālu, khamaphangla, maphang phokhaila, ithum. Kala ithumna, hithāda khamashung khangarongli makhamiya, Varivarawui ningkachāng masāngasakngai bingli ithumna mashunglaga, Khristawui vang ningtālaga, shākhi khami, ot kasā chiwui vang ithum leikakharek da khalei, ithumli leikakharek da, ithum leikakharek maphangda khalei china, ithum hi ningtong. Mangachilāka, Varivarana sālu da, ithum Khristawui mai maningkatā hi, ithum ningtong. Mamalailāk kahai chi, ithumli Varivarana mavāilākmara. Khanao eina ithumli, ana kaphā khayā sāvāhaida haophok kahai chi. Katungkakā kayākha rāzāda, Jishu Khrista malatāranu. Kaphā khayā sā, nawui vang, iwui vang, iwui vang. Varivarana kahaolāk kahai, okathuina, okathuibing tamhangki ngaida, ithum kahoranao alu sā, ingra jiakha, ithumna machuk ngarumhai apong chi shapki. Ringkaphā sokhami, mirin ringkaphā apong chi shapki. Khristawui shura sā. Mapaimana. Phapra matāvāmana. Mapā mamānda ithum machuk mamānda seihā kasā tharan, Manglāna ithumli tamchitheira ko. Johnwui tuong, vāshap ko. Awui ithum saikorali Varivarāwui kharing eina chihorāpai ko. Awui vang sālāksa. Varena somiranu. Saikora. Vareshi kaji, kala Varewui sākhangatha, kala Khristali kashur hi khilākla kaji, ungshunglāk eina, vāshunglāk eina, ithumli, ithumwui yaokahomana tamchitheimi kaji vang ningshi, ithumwui vang sokhami sālākra kaji shitsangai. Ara kachigat laa, kachigat khuikāpai khavai vang kachigat laa hi KL number 59 kala 472 hi sāmana. 59 kala 472 hi choir na thānda sāmana, kala chiwui tingshida Kuirumla Sorechan Zingthaina kachigat seihā hi rāsāmana. saikorali tangkhamang Varivarāwui eina mapānmida, Varivarā zimiksho kathar, Sunday zimiksho, saikorali samphang sākhuikahai vangla ringthuida ningshida lei. Kala sākha Varivarā aja ngathor ithumna nali masotmingailāk eina, nawui kathara church li rāda rāmasotmingailāka, kala sākha Varivarā kachichāwui khalei lei, lan khawui eina khuishokda nali chikatmishida lei, kala chikatmikahai lan hi sākha Varivarā nawui kannākapaiya, lanli shichinkhavai lan masāngasakmilu da seihā sāya, kala ayarli chikatkahai ithum khangarā, shikai saikora hila Avā, nawui makhavāt sokhami chi tāshungmilu da seihā sāya, kala khangazana ithāda machikatlala leida khaleiya saikoralila Avā, nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmilāklu da akhamang chi Jishu Khristali makapangmi china seihā sāda kapona, nawui mingli kapona. Amen. Aja ngathor Vareli khorumrada rākahai saikora kala program li shuruk matengteida khuikahai saikorali sokhami sāra. Arui ithumna program hi kupsang mamānda machang sangkahai saiva, KR number 215 hi sāngarumra. KR number 215, kala hi sākupmashida ishiwui yaokahomana khangachang seihā sālaga kupsangkahai sāra. Saikorana laa phākhuimeikha 215 hi kayākha. Varivarāli ningshishi haira. Nana ithumli nawui naongarā Khristawui manga eina sākahai ithumbingli kazing wungramnao āva sāda, nana kahaolāk kahai beatitude chishat ithumli ringkhavai mihaida leiko. Kazing wungramnaobingwui makum, acham aram asak avā, okathui kangmangting kahai, makaphā, mapemting kahai mamili. Nawui kahornao, avāva sāda nawui naora, avāva sāda nali yangkāda, nali nganaipai eina ngavaplāk eina, Khristawui mai yangda manglāna ithumli mahorhailākla pangshap khamiwui lungli, makunbing hi ithum pangshap khavai chonmilu. Somilu. Makaphā chili, nawui kaphā khayā khamashung chieina yuikhuilaga, Proho Jishu Khrista marāranglakha eina tangda nganingshingaina kharinga nawui naora avāva sāki. Somilu. Ara Varivara, nawui kathara shim hi eina ithum ichichāwui shim haora. Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami miyur khami chi, ithum avāvawui tungli chingluda Jishuwui mingli seihā kasāna.